Vamos a We're going hablar to del reino de talk Dios about y the su kingdom of justicia, God, o el reino and de Dios que es justicia, which paz y is gozo, righteousness, peace, and Ah, joy, que es lo que which Dios is what God trae con brings el reino de Dios, with o the sea, kingdom of God, or Jesucristo, Jesus en nuestras Christ vidas. in Así our de que lives. So antes de empezar, before we begin, vamos a orar. we're going to pray. Padre, en el nombre de Father, in Jesús, Jesus' name, como siempre, le pedimos as su always, ayuda, we le ask you for pedimos your su help. We ask you ungimiento, le for your pedimos su anointing. bendición, We ask Padre you for your Santo, blessing, Heavenly que Father, usted, Padre, dirija toda that you, palabra que Father, sale may de mi direct every boca word that comes from my y mouth, que usted unja and los that you oídos, may Señor, anoint para oír our ears, y Lord, to prepare el hear, and corazón prepare para our heart to recibir y receive vivir and to live lo que vamos a what we're recibir, going to Padre, en receive, el nombre de Father. Jesús. In Jesus' name, Amén, amén, amen, amén. amen, amen. Romanos 14, Romans 17 14:17 dice, porque el reino de says, "For Dios the kingdom no of es God comida is ni not bebida, meat and drink." es decir, no es In other algo words, it's humano. not something En efecto, se human. refiere In a effect, reglas this refers y to regulaciones, rules and ceremonias regulations, ceremonies, rituales, or etcétera, rituals, etc. o rituales, dispense, sino justicia, But righteousness paz and y peace gozo and joy en el in the Espíritu Holy Spirit. Santo. Justicia, Righteousness, paz y peace, gozo. and joy. Tres cosas, Three que es el things reino de Dios, that are the kingdom of God, que es la vida de un which is cristiano. the life of a Christian. Un espíritu justo que A se righteous refiere spirit, which a un refers espíritu que to es a controlado spirit that is por el controlled Espíritu Santo, by the producirá Holy Spirit, siempre la will always justicia, produce paz y righteousness, gozo, peace, and joy. no el argumento. Not Es la argument. voluntad de Dios It's God's que will estés lleno that de you be gozo y felicidad. that you be full of Felicidad joy viene and por happiness. acontecimientos Happiness humanos comes from de afuera human things that para happen on the adentro. outside inward. Gozo viene de adentro Joy para comes afuera. from the inside Viene out. de It comes from la palabra de the Dios, Word of viene God. It del nuevo comes nacimiento, from a viene new birth. de una It vida de comes fe. from a life of Felicidad faith. es de Happiness emociones, gozo is del emotions, corazón y no joy se from the heart, relaciona and con it does not relate acontecimientos, sino por to lo things que that are está happening en around su you, corazón. but it's Si in your vives en el heart. reino If de you live Dios, in the tendrás kingdom la of God, llenura you will have de the gozo. feeling of El joy. gozo del The Señor joy of the es tu Lord is fortaleza. your strength. Hay tres There are condiciones para three caminar en el conditions to gozo. walk in Aprende a joy. caminar en la Learn to walk presencia de in the Dios. presence of God. Este es el número uno. This is number Aprende a one. caminar Learn en to la walk presencia de in the Dios. presence of Es God. decir, que Dios That sea el means centro let de tu God vida. be the center of your Que life. todo lo que tú Of haces, everything lo that haces you por do, dirección you do del it by Espíritu the direction Santo of the de Holy Dios. Spirit of God. En el Salmo In Psalm 16, verso 16, 11, verse 11, dice estas it palabras: says me these words. mostrarás la senda de la vida, en tu Thou presencia wilt hay show me the plenitud de path of gozo, life, and thy presence is fullness of delicias a joy. tu diestra At thy para right hand siempre. there are pleasures Aleluya. forevermore. Me mostrarás la senda de la Thou wilt vida. show me, Es decir, me the path of mostrarás life. In other la words, you vida will que show yo me the debo de life vivir that o I should llevar. live. En tu presencia hay In thy plenitud de presence gozo. is fullness of joy. Aleluya. Hallelujah. Luego se contesta él And then mismo he answers diciendo, himself, está saying, en tu At thy presencia right es hand donde está la there are plenitud de pleasures gozo. forevermore. Delicias a tu diestra para siempre. Hechos Presence, 2:25, porque Acts David dice de él, 8:25. veía al Señor siempre delante de mí, I saw the porque Lord always está a before mi me, diestra, because he is at no my right seré hand, conmovido. I will Fíjate not bien. be moved. Porque David dice Because de David él, says of him, veía al Señor siempre delante de I mí. saw the Lord always Este es before David. me. This is David. David siempre David caminó always he walked desde juventud since con el his Señor, porque youth, está a he mi walked with the is Lord, y no seré because he no is seré at my right conmovido. hand, Es decir, and I will nada not me va be a mover. moved. El Nothing verso will move me. 28, me Verse hiciste 28, conocer los caminos de you la made vida, me know the ways me of llenarás life. de gozo You filled me con with joy tu presencia. with your presence. Es decir, el gozo In other words, del the cristiano joy debe de of the ser Christian
should be gozo del the Señor. joy of the Lord. Mantener siempre una actitud Always de keeping an gratitud attitude en of tu gratitude espíritu. in your spirit. Es decir, siempre estar agradecidos por they're todo lo que Dios Always hace grateful en for nuestras what vidas. God does Hay in our tanto lives. por qué There's darle so gracias a many Dios reasons to thank y aún God, sin embargo, but even a so, veces alguna sometimes gente some cristiana people, some Christians, pasa la vida spend their lives quejándose de lo que no complaining tienen en about what lugar they de lo don't que have tienen. instead of thinking of what they Y la have. vida And de escasez the life of es la need vida del no is cristiano, the no del life of a cristiano. non-Christian, not the life of a Christian. Porque el cristiano, Because Cristo the dijo, Christian, está Jesus said, contento cuando tienes content. un techo You're o content when you have una casa donde a vivir place, a house to live y in, cuando somewhere to live, tienes bebida and y when you comida. have drink and food. Con esas tres, With those three things, estás with satisfecho. those three things, be satisfied. Pero en la vida queremos But mucho in más life, que we want eso. so much more than that. Especialmente en Estados Especially Unidos in the que United hemos States, where aprendido we've a learned vivir to live en abundancia, in en realidad. abundance, in reality. Porque aquí se vive una Because vida here, you live abundante, an una abundant vida life. You live a que life tiene where todo. you have everything. No pensamos que lo We tenemos don't todo, think pero lo that we tenemos have it all, todo. but we have it all. Porque no nos falta comida, Because we don't lack food. no nos falta We bebida, don't lack drink. no nos falta un We techo donde don't lack vivir. where to live. Tenemos We have donde vivir. somewhere to live. Tenemos familia, We have aparte de eso family. tenemos Apart familia, from that, we tenemos have trabajo, family, we have a tenemos job, dinero, we tenemos have money, para We comprar. have money to buy things with. ¿Cómo te gustaría vivir en How would you like Venezuela, to por live in ejemplo? Venezuela, for example? O en esas Or in naciones a como Cuba, nation like naciones maybe así. Cuba, other nations. Aún si tuvieras dinero Even no, if you no had the puedes money, comprar. you couldn't buy anything. Pero aquí But here, tenemos en demasía. we have Así an que tenemos abundance. mucho We have por so qué much mantener una actitud de gratitud to siempre. keep an attitude of gratitude Y aún always. sin embargo nos even acordamos de so, gratitud remember solamente en gratitude Thanksgiving, only en at el día de Thanksgiving. dar gracias. Número 2, Number camina two, en el walk propósito in y the voluntad de purpose and will Dios. of God. Juan 15, del John 8 al 15, 11. 8 to 11. En esto es glorificado mi In Padre, this my Father is en glorified, que llevéis mucho fruto. and that you bear much fruit. En esto se glorifica el Padre, Herein is cuando my Father nosotros glorified, tenemos when fruto. we have fruit. y seáis así So mis shall ye be discípulos. my disciples. Jesús no Jesus murió en didn't vano, die sino in que vain, su muerte en la but his cruz death on the producirá cross will mucho produce fruto. much fruit. Como el Padre me ha As the amado, Father así hath loved también yo me, os so he have amado. I loved you. Permaneced en mi amor. Continue ye in my love. Si guardares mis If ye keep mandamientos, my commandments, ye permanecéis, shall abide permaneceréis en mi in amor. my love. Así como yo Even he guardado los mandamientos de As mi I have Padre kept my y Father's permanezco commandments en su and amor. abide in his love. Estas cosas os he hablado These para que mi things gozo have I spoken unto esté en you, vosotros that my y joy might vuestro remain in you, gozo sea and that your cumplido. joy might Así be se full. cumple el gozo del This is how Señor the joy of the en Lord is nuestras vidas fulfilled y el in our gozo del lives. Señor The es joy of the nuestra Lord is fortaleza. our strength. Cuando nosotros When we tenemos fruto, have fruit, cuando when caminamos we walk y permanecemos and we abide en su amor. in his love. Considera tu caminar con Consider your Cristo, walk with Christ. obedece lo que Él te dirija, Obey como, what he ora tells y you. toma tiempo How. hasta que Él te Pray and demuestre take su time propósito until he para tu shows you vida. his purpose for your life. Es decir, la vida That del means the cristiano life of the debe Christian ser una vida should be dirigida por a el life Espíritu directed Santo. by the Holy Spirit. Número 3, Number júntate 3. con hermanos que aman a Jesús. Be around brethren who love Mantén Jesus. compañerismo con ellos Keep fellowship with y them gózate. and rejoice. Siempre vamos a We're recibir always going to receive los frutos the fruits
de of lo que nosotros what we sigamos. follow. Por ejemplo, For la example, palabra de Dios the dice Word of God says que cuando nosotros nos that juntamos when we get together con pecadores, with sinners, vamos a qué? we're going to what? A vivir una vida We're going de to pecado. live a life of sin. Solamente que nos juntemos Unless para we get together with them testificarles, to testify to them, para predicarles la to palabra, preach to them the Word, para que ellos hagan un so that cambio. they can make a change. ¿Cómo entonces So how nosotros then podemos can we gozarnos? Enjoy ourselves, Creer que es la rejoice, voluntad de Dios que believe su that it's gozo God's sea will that cumplido His joy en may be nosotros. fulfilled in us. Y esa es la voluntad de Dios, And que that is nosotros God's seamos will, that personas de we be gozo, people of joy, no de tristeza, not of sadness, sino de gozo. but joy. Reprende lo que roba tu Rebuke gozo, what como steals your enojo, joy, like desobediencia, anger, celo, disobedience, envidia, jealousy, envy, cosas que roban tu things that gozo. steal your joy. A veces son compañías Sometimes de it's personas, company of other people. personas que si People tú, who, si tú if tienes you have compañerismo fellowship con una persona with a negativa, ¿a negative que no sabes person, que te vas you a know hacer what? negativo You're going to también? be negative too. Empieza a gozarte Start to donde te rejoice encuentras. where you find yourself. No esperes que Don't si esto sucede o si For, lo otro oh, if this sucede, happens or if that entonces yo me happens, voy a gozar. then No, I'll gózate rejoice. en No, lo que, rejoice en la in condición the que estés, condition ahí that you may be gózate. in, right there. Rejoice. Y va a cambiar tu And your condición, condition will change. porque el gozo del Señor Because te the va a joy dar, of the te va a Lord dar, is going te va a to give, alimentar, it's going to feed te va a you. alimentar para It'll que feed tú you so that you tomes la dirección can take correcta the para cambiar correct tu direction situación. to change your situation. El gozo, The la joy voluntad de Dios and the will of God para ti, for you. ¿cuál es? What is it? ¿Qué te está robando el gozo What is de tu stealing your vida? joy from your life? ¿Cómo podemos caminar can en we las walk tres condiciones In the three ya conditions mencionadas? already mentioned. Santiago 1:2, James tener 1, por sumo gozo 2. cuando Count os it all halléis joy en when you diversas find pruebas. yourself in diverse Fíjate bien, temptation. lo que Santiago está What diciendo James que nos is saying is gocemos for us en to las rejoice pruebas. in these tests. Gozo en todas Count it circunstancias. all joy Toma when tu you fall siguiente into diverse paso. temptations. Take your No next seas step. Don't be desobediente al Espíritu disobedient to the Santo. Holy Spirit. La justicia de Dios The es un righteousness of regalo. God Si is has a nacido gift. If de you nuevo, have been tienes born la again, justicia you de have the Dios por righteousness of Cristo God through Jesús. Christ Jesus. Recuerda que no hay Remember nada that bueno there is en nothing nosotros good sin in la us justicia de without Dios the righteousness of operando en God nosotros, operating in aún us, como cristianos. even as Christians. Tenemos que aprender a We have caminar to en la learn to walk justicia de Dios. in the righteousness of God. La justicia de The Dios. righteousness of God. ¿Qué tenemos que hacer What do para we have caminar to en la do justicia to de walk Dios? in the righteousness of Aceptar God? el hecho de Accept que the es la fact sangre de that it is Cristo the blood of que Jesus compró nuestra which justicia. purchased our Somos righteousness. We justificados are pues por la justified fe therefore en by Cristo faith in Christ Jesús. Jesus. Es la única It's the only santificación sanctification que hay that there is. en nosotros, in es la us. única It's justicia the que only hay. righteousness that there is. Pero ya no te consideres But un don't pecador, consider yourself a sinner anymore, sino un justificado but por one la who has sangre de been Cristo, justified by the blood of que ahora Jesus, eres which considerado now you justo are considered por to Dios. be righteous by God. No por los hombres, pero Dios Not by man, but by God. te considera justificado. ¿Por qué? To Porque consider you Cristo, su Hijo, justified pagó because el Christ, His precio. Son, paid the price. Si tú le has aceptado If como you tu have Salvador, accepted Him as your Savior, entonces Él pagó So el then precio He para tu paid the justicia y la price for your mía. righteousness and for mine.
Y aunque tenemos And fallas, even though we have aunque no faults somos and perfectos, we're not perfect, somos we're justificados. justified. Gloria a Dios, Glory to God. aleluya. Hallelujah. Somos santos We're delante de holy Dios. before God. Cuando Él ve a When He nosotros, sees ve a us, Cristo He sees Jesus de nosotros. Y in como le dije us. And like I anteriormente, said es la before, palabra de it's Dios. the Word of God. Que estamos nosotros viviendo la That we're palabra de living Dios, que the Word estamos of God. viviendo That we're en la living palabra de in the Dios. Word of God. So, cuando Dios nos So ve, when God no sees nos us, ve He como una doesn't see persona de us fallas as a person full of faults y de and debilidades, no. weaknesses. No. Nos ve como He sees lo que us somos as who we hechos are, por Cristo made Jesús. by Christ Jesus. Es decir, la That justicia means no depende de righteousness doesn't nosotros, depend depende on us, de it Él, depends on Cristo, Him, Christ, que murió en la cruz died on para the cross justificarnos. to justify us. Así que nunca se considere So usted, pues yo never solamente consider soy un yourself pecador, o to be, solamente oh, I'm soy just a un sinner, débil. No, I'm just somebody weak. No. en el nombre del In the name Señor, of the Lord, yo soy I'm justificado, soy justified, justo. I'm righteous. Somos justificados por We're la sangre de justified by Cristo the blood of Jesús. Jesus Christ. Romanos 3, 25, Romans 26 dice, a 3:25 quien to Dios puso 26, como in whom propiciación God has made a en nuestro propitiation lugar, in our place. expiación o reconciliación, Expiation con reconciliación or como reconciliation sacrificio expiatorio, as es the decir, Él expiatory pagó el sacrifice. In other precio words, He paid the por price nosotros, for us para que nosotros so that seamos we justificados, could para que be nosotros justified, vivamos so en that we could justicia. live in Y righteousness. recuérdese, And recuérdese a usted mismo, remind cuando usted yourself está when you tentado are a fallarle a tempted to Dios, fail God. yo soy justo, I'm righteous. soy justificado I'm por Cristo justified Jesús. by Yo no puedo Christ hacer Jesus. eso. I can't do that. Por medio de la fe en su Through sangre, faith fíjate bien, in His para blood, manifestar su justicia a manifest His causa de haber righteousness pasado por alto that en has su paciencia been los pecados pasados. Está hablando de Dios, se refiere sins that are past a through the todos quienes forbearance of confiaron God. en Cristo antes de que Él realmente the ones viniera, that trusted que in Christ cubre la before He totalidad was desde el come, tiempo del that covers the jardín del totality from Edén the time hasta of la the Garden cruz. of Eden to the cross. En la paciencia In de The Dios patient- quiere decir que Dios in the toleraba patience of la God. situación In other words, antes God del Calvario, tolerated sabiendo the que la situation deuda before sería Calvary, pagada knowing that the totalmente debt en would ese be paid momento totally en in el that Calvario, moment on Calvary. con la mira y manifestar With the sight en este tiempo to declare, I justicia. say, at this time His Se righteousness, refiere that He a la, might be a la just. justicia de Dios It que refers debe to the righteousness satisfacerse of God en that todo would be momento, satisfied at all y es en moments, Cristo y and is solo in en Christ Cristo. and Christ alone. Es decir, sin la That justicia means de without Dios the no nos righteousness puede of God, aceptar, He can't accept us, porque solo su Hijo because only His Jesucristo Son, Jesus Christ, cumplió fulfilled con la cruz y borró el the pecado de cross todos and nosotros, por eso somos erased all sin justificados. from us. That's why we are justified. Porque Dios ya no ve el Because God no pecado, longer Dios ve sees la sin. justicia He en sees the nosotros. righteousness in us. Gloria a Dios por Glory to ello. God for that. Para que Él sea el That justo, He may no be, pasaba por alto el pecado en ninguna that He manera. might be Y just, el que and the justifier justifica of al him que which es de la believeth fe in de Jesus. Jesús. Dios puede justificar a un can pecador justify creyente, a sinner aunque who's a culpable, believer, though y he's no afectar though su he's santidad to blame siempre and que la not fe affect del pecador his esté holiness, as long as the exclusivamente faith en of the Cristo sinner is Jesús y lo exclusively que in Él hizo Christ en la Jesus cruz. and what He did on the Solo de cross. esta manera puede Dios Only in ser this way justo can God y al be mismo tiempo righteous and at the same justificar time al pecador. justify the El sinner precio ha sido pagado price has en been paid totalidad. in full. Es decir, no va a In ser other pagado words, it's not o going no to be fue paid, or semi-pagado, it's después not pagará sort lo of demás. paid No, and later on we'll no, pay the no. rest. No, Fue todo it pagado was paid in full, en totalidad paid in full en la cruz. on the cross. Deja al viejo hombre
en la cruz, Leave the old man recibe at la the cross. justicia, Receive es un righteousness. regalo It is a de gift Dios. from God. Romanos 5, Romans 17, pues si por la 5:17. transgresión de uno solo reinó la muerte, For if by mucho one más man's reinarán offense en vida death por uno reigned by solo, one, Jesucristo. much more Los que reciben la they which abundancia receive de la abundance gracia of grace y del don de and la of the gift justicia. of righteousness Para shall todo reign in cristiano, life by one, Jesus este Christ. es un For every regalo Christian, de this Dios is a gift of God para nosotros. for us. Justicia es un regalo de Dios que Righteousness is viene a gift solo of por God that comes Jesucristo only through y se Jesus recibe Christ and is por received fe. by faith. Declara que el It creyente declares reinará that the believer del shall mismo reign modo in the same que la way muerte hubiera as reinado, death would have reigned, pero desde una posición but de from mucho a mayor poder position of que greater aquella de la power muerte. than that of Es death. decir, el poder In other words, de la the sangre de power Cristo of the blood of Jesús. Jesus Christ. Número 3, desarrolla una It mentalidad develops de a justicia. mentality of righteousness. Desarrolla una It develops a mentalidad de mentality justicia. of righteousness. Es decir, That means hazla crecer en make ti. it grow in you. Aleluya. Juan Hallelujah. 16, John 8 al 11 dice, y cuando 8 Él to venga, 11, Cristo says, Jesús, o when el he Espíritu comes, Santo, Jesus Christ or the Holy Spirit, convencerá al mundo de he shall pecado. convince. Este es el Espíritu Santo que ha venido This is the Holy para Spirit that has come convencernos to convince us del pecado. or to Primeramente, el pecador sin Cristo convince us of sin. lo convence In other de la words, necesidad de una He salvación. convinces the Holy Por the eso Holy Spirit siempre te digo que la convinces man salvación viene por medio de convicción through del conviction. Espíritu The Santo. Holy Spirit Porque Él vino a Because convencer he al came pecador que to convince necesita the a sinner Cristo that he como su needs Salvador. Christ as his Savior. Y es por medio de ello And que la it's through salvación this viene. where salvation comes. Mucha gente piensa que es algo Many de alguna people otra think manera, pero that no it's hay otra manera. Through another way, but there is no Solamente other way. convicción. Only through conviction. Por ejemplo, si tú vienes For a example, Cristo if you porque come alguien to te Christ convenció because que someone era la convinced buena you idea that de that was a good venir, idea to come, esa no es that salvación isn't por convicción. salvation through conviction. O si tú vienes por Or if you emociones que come tienes, estás pasando un because of dolor, estás emotions, pasando una vida, you're una going vida amarga through en ese a momento, bitter time in your life Y at that moment, and alguien te dice que todo someone lo que tells you necesitas that es a Cristo all you en need tu is corazón, pero Jesus in your no heart, te explican but they don't explain it to lo you, que quiere decir tener a or what Cristo en that tu means to have corazón. Jesus in Es your un heart. cambio de It's a vida. change of life. No es solamente It's pasar al not frente just y coming up to decir the yo front acepto a and saying, Jesús I accept y Jesus, repita estas and palabras you repeat conmigo y these ya. words with me, No, and that's it. No. no, tienes que No, darle you tu have to corazón give your a heart Dios. to God. Tienes que entregarle You tu have to vida. give your life to Him. Y lo que quiere decir cuando And tú what le that das el means when you corazón give your heart a una persona, to a person, decir que tú te enamoras de say you alguien y fall le, in love with le entregas somebody tu and you corazón, give that tú estás person your heart, dispuesto a hacer lo que you're sea willing to do para to que esa persona te so that acepte, person accepts you, para estar bien con esa persona, to get pues along with that lo que person, sea, el whatever it sacrificio is, que tengas que hacer, sacrifices, whatever sacrifice you have to make. eso es lo humano. That's the human part. Con Dios, With cuando le God, damos nuestro when corazón, we give our heart to God, quiere decir mucho más that que means eso, so much more than that, porque es algo because it's espiritual. something spiritual. So, el pecado So sin, supremo de rechazar a the Cristo, supreme sin of rejecting de Christ, justicia y de of juicio. righteousness Jesús and es la judgment. justicia Jesus is the y la righteousness and resurrección the resurrection. lo declara. He declares Satanás it. fue juzgado en el Satan Calvario y was todos judged los on que le Calvary, siguen and all those son who follow juzgados him del are mismo judged modo. in the same way. Y luego continúa And then he continues. Juan hablando, John dice de continues pecado speaking about porque no sin, creen en mí, de justicia of sin por because they cuanto believe not in voy me, al of Padre righteousness y because no I me go to my veréis más. Father and ye see me no more. Jesús presentó Jesus una presented justicia a intachable righteousness al Padre
that o was sea, a sí mismo. to Se himself, refiere a su which sacrificio en refers el to the Calvario, sacrifice on que fue Calvary, aceptado por which was Dios. accepted by God. En consecuencia, aquella Consequently, justicia that está righteousness imputada is a todos imputed quienes to all creen en those Él. who Su believe in obra Him. fue His work terminada. was completed. Y de juicio por cuanto el Of príncipe de judgment, este because the mundo prince es of this juzgado, world o is sea, el judged. diablo In other words, the devil es juzgado, is judged, fue juzgado, was judged. ya está He's condenado. already condemned. Ahora lo que él busca Now, es what he's llevarse looking a for todos los que él is to pueda take con él. everybody he can with Pero él him. ya sabe su But he destino. already knows his destination. El diablo ya sabe He para already dónde va. knows where he's going. Pero ahora lo que But quiere es now, llevarte what a he ti con wants él. is to take you with him. Y por poco nos llevó a muchos con él. And for very Pero little, he's gloria a taken Dios so many. But glory to God Que la that convicción del the Espíritu conviction of the Santo Holy Spirit vino a nuestras came vidas y to our nos lives convenció and de convinced que us necesitábamos that we salvación. needed salvation. Satanás fue derrotado Satan was totalmente en defeated el Calvario totally on y Calvary, por lo tanto juzgado, and therefore así como condenado judged and eternamente. condemned eternally. Todos quienes lo siguen Everyone who follows him sufrirán este will mismo suffer destino, this same el lago de destiny fuego. in the lake of fire. Todos. All of them. Número 4. Number 4. Sepas que el hombre viejo Know fue that the old crucificado man was juntamente con él. crucified together with him. Considérate muerto al Consider pecado, yourself dead to pero sin, vivo, but alive, resucitado juntamente resurrected con él. together with him. Romanos 6:6 Romans 6:6 dice, sabiendo esto, says, knowing que this, nuestro viejo hombre fue crucificado juntamente con él. that the old man was crucified Todo together, lo que éramos that our old man is crucified antes with de him. la conversión, Everything we were para que before el we cuerpo were del converted, pecado sea destruido, that the body a of fin sin de might que be no destroyed, that sirvamos henceforth más al we should pecado. not Fíjate serve bien. sin. Para que el cuerpo del So pecado that sea The destruido, body of sin might be a fin destroyed, de que no that sirvamos más al henceforth pecado. we should not En serve otras sin. escrituras dice In other para words, que In el another cuerpo scripture it muera, says so that the flesh dies, que quiere decir which que means es that destruido it's destroyed a fin de que no sirvamos más el pecado, as long as we do not la serve cual sin del anymore. pecado es removida en la conversión, That it porque is- la naturaleza because pecaminosa the ya no sinful tiene nature dominio no en longer nuestros has corazones dominion y in our vidas. hearts and lives. Este es la This is the declaración declaration de una vida salva. of a life that is saved. No puedes recibir You salvación cannot receive sin salvation estos cambios, without fíjate these bien, changes. porque el que ha muerto For ha sido he that is justificado dead del is pecado. freed from sin. Él fue nuestro sustituto He was our en la substitute muerte in death, o en la mente de Dios. or in the Morimos mind con of Él God. en We base died a with la him fe que cree. based on the faith Somos that we believe puestos en we libertad are de set la in esclavitud freedom de la from naturaleza slavery of pecaminosa. the sinful nature. Es lo que quiere decir. That's what this means. Que Cristo Jesús That fue a la Christ cruz Jesus went to the para cross librarnos to set us free de la from condenación the condemnation de una naturaleza of a pecaminosa sinful nature en la que nacimos. in which we were born. Verso 11. Así Verse también 11. vosotros considerados Likewise, muertos al reckon ye pecado. also yourselves to be dead indeed unto Aunque la sin. naturaleza pecaminosa no Though está the sinful muerta, nature isn't dead, estamos muertos a la we are naturaleza dead pecaminosa en virtud de la to the cruz sinful y nature and the nuestra fe virtue of en the aquel cross and our sacrificio. faith in that sacrifice. Continúa diciendo He Pablo, continues saying, pero vivos para but Dios en alive Cristo unto Jesús, God Señor through nuestro. Jesus Christ our Lord. Verso 13, ni Verse tampoco 13, presentéis Neither yield ye your vuestros members miembros al pecado as como instruments of instrumentos de unrighteousness iniquidad, unto sin, sino presentaos but yield vosotros mismos a yourselves Dios unto como God vivos as de entre those los that are muertos alive y from the vuestros dead, miembros a and Dios your como members as instruments instrumentos of de righteousness justicia. unto God. Se requiere que el cristiano It obedezca la requires palabra the de Christian Dios. to obey the word Él no of God. puede hacer esto He por su cannot propia do fuerza, this in sino his que own solo strength, entiende but he que Él only recibe understands todas that las he cosas receives por lo all que these Cristo things hizo en la by cruz what Christ did on y the cross, su con- and
his continua fe en aquella continual faith obra in terminada, that completed aún work, a diario. Es decir, even daily. en lo humano In the human, no in the podemos flesh, nosotros tener victoria, hermano. we No can't podemos have victory. nosotros vivir una We vida can't cristiana live a en lo Christian natural. life in the flesh, Por eso in the muchas veces natural. mucha gente That's se why a lot of desanima people porque dice, yo no puedo Get vivir eso. discouraged and they say, No es "Oh, well, verdad. I can't do Pero that. I tienes can't que live poner that." tu confianza en lo que No, it's Cristo true hizo because en you la have to cruz. put your trust in what Christ did on the cross. Él no murió He solamente didn't para que die nosotros no just vayamos so al that we infierno. don't go to hell. Eso no es el propósito That's de not Dios. God's purpose. El propósito de God's Dios purpose es sí que tengamos is, vida eterna yes, con for Él, us to have eternal life pero with que Him, en esta vida but that in nosotros this vivamos life una we vida en may live abundancia. an abundant life. Es decir, una vida That means a victoriosa. victorious life. Una vida que A no life tenemos de qué That we avergonzarnos. don't have anything to be ashamed of. Aleluya. Hallelujah. Gloria a Dios, Glory to porque God, todo because trabaja para All bien. things work together for good. Es decir, That Dios nos dio God lo gave que us what necesitábamos we needed para caminar to en walk esa victoria. in that victory. Pero no depende de But it doesn't nosotros. depend on us. Lo humano de nosotros The no human podemos part in nosotros us vivir una vida In our human como la self, we Biblia can't lo live requiere o how lo the pide. Bible is asking us to. Pero en Cristo But in Jesús sí Christ podemos. Jesus, we can. Por eso entre más That's tenemos why de la the more palabra we de have of Dios the en Word nuestro of God in corazón, our heart, más tenemos de Cristo. the Entre more más we have tenemos of de Christ, Cristo, and the more we have of menos Christ, the tenemos less deseos we de have la carne. desires of the flesh. Es decir, los deseos de la That carne means the empiezan a desires of the morir. flesh start to die. Y es algo And interesante it's porque something interesting en lo que lo espiritual crece, The spiritual part grows, lo humano se and the está human disminuyendo. part is Y diminishing. entre más crece, And the more menos humano, The spirit grows, the less menos las cosas de este the mundo. things of this world are. Es algo It's something que es difícil de that's entenderse difficult to en lo understand natural, in the natural, pero en lo espiritual but in the tiene spirit, mucho sentido it porque makes a lot of sense. entre más espiritual Because the eres, more menos spiritual you are, del mundo quieres. the less of the world you want. Es decir, esas cosas del mundo ya The no te things of the interesan. world no longer interest you. Isaías Isaiah 54, del 14 al 54, 17. 14, Es una 17. escritura muy favorita mía. Con justicia serás adornada. In righteousness shalt Estarás thou be lejos established. de Thou opresión, shalt be far from oppression, porque no temerás, for thou shalt not fear, y de temor, and from terror, porque no se for it shall acercará a not ti. come near thee. Eso es tener confianza That's en Dios. trusting Entre in más God. confiamos The more en we Dios, trust in God, más nos preocupamos, the more, menos nos the less preocupamos we por worry las cosas de este mundo. about the things of this world. Entre más The tenemos la more justicia de we Dios. have the Si righteousness of alguno God. conspirare contra Behold, ti, they shall surely lo hará gather sin mí. together, Esto es Dios but not hablando. by me. This is God speaking. Y Dios le está hablando And God al is pecador, speaking to al the sinner, enemigo. to the enemy. Si conspirare contra ti, lo va a hacer de su Whosoever cuenta shall porque gather yo no voy a together estar con él. against thee, they're doing it on their own. It's not, El que I'm not contra with them. ti conspirare He says, "Whoever delante shall de ti gather caerá. together against thee Va a shall ser fall derrotado. for thy sake. They will be defeated. Por eso yo siempre te digo, That's why I la always tell venganza es de Dios. Vengeance No te belongs to God, preocupes. so don't worry. Si alguien te está haciendo un If daño, somebody is harming you, déjaselo a doing Dios. something against you, give it to Ponlo en God. las manos de Dios. Put it in God's Y yo sé hands. que la carne And I know the no flesh le gusta esto, doesn't like this porque la carne quiere because the venganza. flesh wants vengeance. La carne siempre flesh quiere vivir en always me la wants to haces live. y me la pagas. Well, you did this to me, you're going to pay for it. Pero para el cristiano, But for the Christian, tú le dejas las cosas you a él. leave the things up to God. Señor, tú Lord, eres la venganza. Vengeance is yours. Tú arregla este asunto. You take care of this matter. Y dice, el que conspirare He says, delante de ti caerá. Whosoever shall gather Tú lo together verás against caer. thee shall fall. You'll see them Tú fall. verás a Dios traer You'll see justicia God en esa bring persona. righteousness
or justice to that person. Y Dios te va a permitir que lo veas And God will let you see it para que confíes en so Él that you can más. trust in Him more. He aquí yo Behold, hice I al have herrero created the smith que soporta las that ascuas en bloweth el the fuego coals in the fire, y que saca la and that herramienta bringeth para su forth an obra. instrument for his work. Y yo he creado And I have al created the destruidor para waster destruir. to destroy. Es decir, el diablo That means the devil toma órdenes de takes Dios orders from God para destruir. to Él destroy. tiene primero que He pedir first has permiso de to ask Dios permission from God para hacerte daño to harm a you ti. Como cristiano. as a Christian. Y como cristiano And no as te a puede Christian, destruir. he cannot destroy you. Es destruidor. He's the Y el destroyer, que no tiene a Cristo and es he who destruido. doesn't have Christ is Lo destroyed. vemos We todos see los días. this every day. Personas People que no son cristianos. who are not Christians, Y el diablo los derrota and the devil completamente. destroys them completely. Se pierden para siempre. They perish forever Porque es lo que el diablo because hace. that's what the devil does. Pero But tiene que tener permiso he de has Dios. to have God's permission. Todo depende de Dios. Everything depends on God. Todo. Everything. Por eso podemos poner That's nuestra why we can confianza put our en Él trust en in totalidad. Him totally, Porque todo depende de because everything Dios. depends on God. Ninguna arma No forjada weapon that is formed contra ti against thee prosperará. shall prosper. Ninguna arma que se No levante en weapon that is contra de ti formed va a against thee shall prosperar. prosper. Aunque parezca que está Even though prosperando, it looks like no it's va a prospering, prosperar. it won't prosper. Porque la Biblia nos Because the enseña Bible teaches us. que no te fijes al It says, pecador don't look at que the sinner progresa, who's progressing, porque de repente because será suddenly cortado. he'll be cut off. De repente. Suddenly. Y condenarás And toda every tongue lengua that shall rise contra against thee que se levante in contra judgment ti thou en shalt juicio. condemn. Ni aun las palabras Not de even otra the persona words of other people contra ti van a against you prosperar. will prosper. ¿Por qué? Porque Why? Dios Because tiene God un cercado has a alrededor de hedge ti. of protection around Lo you. vemos en la vida de We Job. see this in the life El diablo of le Job. dijo, sí, The yo no devil le puedo says, hacer oh daño yeah, I porque tú can't tienes hurt un him cercado because you alrededor have de él that que me evita protection que yo around pueda him that entrar keeps a me hacerle from daño. going in to do him harm. Tienes protección. You have protection. En Dios somos In God, protegidos we are protected por un cercado, no lo by a vemos, hedge pero of protection. We ahí hay un can't see cercado. it, Por eso la but Biblia it's dice que there. el That's why the diablo Bible anda says that the alrededor devil goes around you viendo cómo destruirte, looking for how he can destroy you. pero no puede But entrar he can't get solo in que tú le abras la unless you puerta. open up the door for him. Y cuando tú le abres la And when you puerta, open up the door for him, entonces él va y pide then he permiso a goes and he Dios para asks hacerte God for daño. permission to harm you. Y lo que él usa And what he uses es el hecho de que is tú le the has abierto fact la that puerta. you've opened the door for him. Pero aún así tiene que even tener so, permiso de Dios He has to para have God's hacerte daño. permission Así que, to harm you. si eres cristiano, So if you're a tienes un Christian, cercado you have alrededor a protection que around no you permite that does not que allow ninguna cosa te venga a anything to destruir. come and destroy you. Esta es This la is the herencia heritage de los siervos of the de servants Jehová of the Lord, y su salvación their de mí vendrá, righteousness dijo Jehová. is of me, saith the Lord. Herencia, hermano. Heritage. ¿Cómo lo Inheritance. heredamos? How do we inherit? Por medio de salvación Through somos salvation, we are coherederos con co-heirs Cristo with Jesús. Christ Jesus. Lo que Cristo heredó, What Christ nosotros lo inherited, heredamos we will por medio inherit. de Él. La through victoria de him. Él Through es victoria de His nosotros. victory is our victory. Por eso vivimos de That's why victoria we en live victoria. from victory to victory.
Porque Dios, Cristo Because God, Jesús, Jesus no Christ, conoció derrota. did not know defeat. Parece que It lo habían seems derrotado as al ponerlo en la though he cruz y had been matarlo. defeated when he was nailed Pero to the aún cross. allí And, tuvo but victoria. even there, he had the Allí victory. podemos There ver we can see la victoria, the la victory, the resurrección, resurrection, que nada that nothing es final is para final con Dios. with God. Cuando nosotros le When servimos, we serve Him, vendrán ocasiones times, difíciles para difficult times will nosotros, come for us. pero Dios está en But control God is in control, y todo trabaja para and bien everything works together for good para aquellos que aman al for Señor y those son who love the llamados por Lord Él. and are called by Así de Him. que si estás So, pasando por if un you're tiempo going difícil, through a no difficult te time, preocupes, va a don't cambiar. worry, it'll change. No va a ser por toda la vida. It won't be forever. Si estás teniendo If derrota you're en having alguna, defeat en alguna in manera, some way, Dios te va a dar la victoria. God will give you the Mantente victory. firme con Stay Él. standing firm with Him. Gózate en el Señor Rejoice in en the medio de Lord la prueba. in midst of Y Él va a the cambiar la test, and He'll situación. change the situation. Gloria a Dios que Praise God that en Cristo in Jesús Christ tenemos la Jesus victoria. we have the victory. Y todo tiene que And ver con everything has Cristo. to Yo sé do que with Christ. parece And I que know estamos that it seems repitiendo y like we're repitiendo y repeating and repitiendo, repeating pero and es todo repeating lo this, que but it's hay. all there is. Es todo lo que It's all es. that there is. No lo podemos We cambiar. can't change it. La verdad es que truth somos is justificados that pues we are por la fe justified en therefore Cristo by Jesús. faith in Christ Jesus. Gloria a Dios por Glory to ello, God for that. porque por Because medio de through Cristo Jesús Christ Jesus, tenemos el reino de we have the Dios, kingdom of God, que es su that is justicia, His paz y righteousness, gozo. peace, and joy. Y nos podemos And gozar we can rejoice en el hecho de in que the somos fact that justificados we are pues por la justified fe therefore en by Cristo faith Jesús. in Christ Fíjate bien que Jesus. no dice somos Just see, it doesn't justificados say por las obras, we're justified by our works, por lo que hacemos by what we do, o lo que no or hacemos. what we don't do. No, No. somos justificados We're pues justified por las therefore obras de by Cristo the Jesús works en of la Christ cruz. Jesus on the cross. Allí Él nos dio la There victoria, is where allí He Él gave nos us the dio victory. la There He justicia, gave us allí Él righteousness. nos dio la There paz, He allí gave Él us nos dio el peace gozo, and joy que ahora podemos nosotros that now disfrutar we can enjoy en totalidad, totally. no por lo que tenemos, Not no because por of lo what que we somos, have or who we are, sino por lo que but Él es. because of what He is. Y Él no cambia, And He doesn't change. es el mismo ayer, He's hoy y the por same todos los yesterday, siglos. today, and forever. Gloria a Dios por Glory to ello, God for that, porque podemos because gozarnos we en can el hecho rejoice in the de que la fact victoria es that victory nuestra, is no ours. va a ser, It's ya not going es. to be, it already is. Gloria a su nombre. Glory to His Y name. podemos And we can caminar en la walk justicia, in righteousness en la paz in y en el peace gozo del and the Señor. joy of the Lord. Aleluya. Hallelujah. Vamos a orar.